Kaitorno hambai ma rwo ani logi ang bai baksa tongna bagwi. Jotono phung kaham, haino hai malaijukha kaisa norok bai kwtal video o. Tini khai ang ani doganni bare kisa sanai, o dogan puila phuruni simi suru khaimani bwntwi ta bwntwi norokno phunuknai. Puila phuru ang dogan rwmani, boni khe ang dogan rw omo naidi norok, pore tabuk dogan rwi tongmani, bwntwi khe dogan rw omo phunuknai jotono. Omo Kaitorni hamari bai se omo jotono successful wngo. Ang puila dogan rwi tongmung tongmang rwi manliya accident wngwi, omo pore ang teisa tabuk dogan suru khaisukha, chengjukha, jotono Kaitorni hamari bai se omo o dogan rok khaimano, Kaitor kwrwi khe ang kunu khaimanglak omo. Omo bagwi Kaitorno belai khe hambai, ani logi tongmani hinwi uansugo ang. Kaitor ani logi phuru sabrum brum tong tongdi Kaitor, omo bagwi ang surimang tongo, tei ang tamo sanai ani dogan puila phuru bwntwi tongmani norokno phunuknai, naidi tabuk bwntwi wngkha. Omo jotono Kaitorni hamari bai se wngo. Omo Kaitorno belai khe hambai. Naidi tabuk ani dogan ang phunuknai, agi puila phuru bwntwi tongmani. Naidi ani video khe kisa normal video rok wngo do, haiphano norok video rok skip khaiya kwrwi full no nainani bagwi ang jotono no koijago ani video, normal video phano nai tongna bagwi. Naidi ani video puila phuru bwntwi tongmani ani dogan, tabuk bwntwi naidi. Ani dogan khai omo agi mwtwi tongmani, omo pore ang dogan rwi manliya accident wngwi, omo pore manwi kaisa kwrwi kha, eko norok nukha na manwi kwrwi kha, 4-5 mas rok khai off khaima tongkha accident wngwi, eko kaisa kwrwi kha manwi. Omo pore tabuk teisa dogan kwtal khai khulukjukha ang eko. Puila khe ang agi norok nukha na, puila ang agi boni khe dogan rwmani tabuk bwntwi wngkha. Omo jotono Kaitorni hamari bai se jotono omo mane successful wngwi tongo. Omo pore omoni bagwi Kaitorno belai khe hambai ana. Ang bai tongmani, ani logi tongmani Kaitorno belai khe hambai ma rwo. Eko ososte manwi rok naharnai 2 din manwi ni hama tamo ososte to naharnai. Agi bwntwi tongmani tabuk bwntwi dogan norok to nukha na. Jotono Kaitorni hamari bai se omo ani dogan successful wngo. Belai khe hambai Kaitorno ang bai logi tongma bagwi. Daily no ang Kaitorno, ang daily no Kaitor bai tongnai, logi tongnai hinwi kha khaio, ang bai tongmano hinwi Kaitor kha khaio. Kaitorni hamari bai se amo jotono khaimano. Tai tamo sanai, aste aste norokno ang ani doganni bare update rwi tongnai. Norok o video no jodi chajak tongkhe like, share, comment, subscribe khaidi. Hambai jotono paiphlaiya ani video naitongma bagwi.